bantuk dah ka nunnak a um le zeidah a ngaitu vialte nun zong hin thazaang i lak ve sih timi hi chim lo in kum kho lo. A ruang cu minung kan nunnak hi Salm catialtu nih a ti minung kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi Bawipa kan hngalhter lo cuticun kan fim deuh hnga timi hi hi ka tonmi thil te hin ka nunnak a rak ra tukmi si. Nikhat cu kan biakinn ah topinak um. Topinak ah kan kal le cu cu a kan liam takmi hi mino te a si. Mino te nih a kan liam tak tikah kan lung chung in hopaoh nih kan siang lo tuk cio. Innchungkhar lei nih biachimnak caan a rak phak tikah innchungkhar nih an chimmi cu zeidah a si tiah cun hmaizarh he a kawipa kawipi nupi ngei ding sele cu zong ahcun kawipi a ṭuan dingmi a si. Zeizong vialte hi timhlamh dih a si dih cang, tlam a tling dih cang. Tu atu a kan liam takmi ni zong hi thil cawk ah an va kal i an van lawi hnu ah inn ah kan i din ta la an ti chikkhat te ṭhutdan cung a umnak a zaunak in a nunnak hi a liam mi si ti an chim tikah hin ka nunnak ah a rami cu minung kan nunnak hi second pakhat te ah khan zei ah a cang lai timi khi hohmanh nih kan thei lo nain kum zakhat a nung lai bangin hin vawlei thil ah hin kan buai tuk tikah minung zeizat dah a thlarau hi kan sungh cang i minung zeizat hi dah cu kan nunnak a tawizia kan i fian lo ruangah hell ram ah a kalmi an um hnga. Atu a nung rihmi kan nih cio hi teh kan nunnak hi hi tluk a tawimi te chungah hin Bawipa caah zungzal kan thlarau zungzal nunnak a co ding han ready kan sang ha maw timi hi kan nunnak ah hin a rak ra tuk hringhran. Kar khat te kan kar hnu zong ah hin hi kar khat te kan lamh sual mi hin kan nunnak a liam kho mi a va si ko. Vawlei chaw le va e kan va buai rih ning le vawlei thil le ri kan va buai rih ning le vawlei minthannak le zei dangdang i kan buai rih ning le thaizing kip tu ah liam kho mi kan nunnak zungzal nunnak kan thlarau ca kan va ruah lo ning hi kan nunnak ah um tikah hin mai chim ding hi rian kan ngei cio ko lo maw? An chim lengmang ko, kan theih lengmang ko, hika hin a lut, hika hin a chuak si ko natein kan chim lengmang rih ko lai. Kan nunnak ah um tuk ve caah hla zong ka phuan ve ko lai timi a rak um caah mah hla hi ka rak ṭialmi si. Kan ngaih tikah hin thazaang lak ṭi ding ka duh ngaimi cu nangmah le keimah zong hi tuni ah biakinn thiang ah kan ṭhu ko natein kan lawi lai i kan nunnak hi vanram ah a kai lai ti ahohmanh amah ai khanmi kan si hrimhrim lo. Timhcia tein um kan a hau pengmi a si, kan nunnak i check a hau pengmi a si. Biakinn kan phanh ruangah hin khamh kan si lo i zarhchiar te kan pumh ruangah hin khamh kan si lo i Bible ca kan rel ruangah hin khamh kan si lo i kan nunnak ah hin Thiang Thlarau kan co taktak maw, kan nunnak hi liam seh law kei te khoika dah ka kal la timi te hi i check peng dingmi kha theihternak dingah nunnak tlanglawng timi thangṭhatnak hla in Bawipa kan rak thangṭhat rih hna lai. Aa thawhmi tlanglawng cungah mi cheu cu an dawtmi ton aw a an i thawh i mi cheu cu an dawtmi hna chuahtak in an i tinhnak hmun an pan. Ruahchannak phunza kip he thaizing zei an ton lai hngal lo, an hmai zei a um an hngal lo. Minute 30 hnu ah a hermi tlanglawng ke zei a can hmanh thei manh loin a dir i ṭihnak in an khat. Ṭah ai hram thawng a thang, chunmang vialte an lo. Nang le kei zong nunnak tlanglawng chitin vawlei a chikhat khual tawngmi kan si. Vansiatnak kan cungah zeiti a phak lai ho ngai kan hngal lo. Second chungah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan i kan sia a he kan thlarau ca. Kum 30 ngaknu dawh te caan saupi ah hngah hlangmi a dawtmi he ni thum hnu ah mipi hmai ah biakam in chungkhar thar kan ser ṭi lai, ni le thla kan rel ṭi lai tiah zan i man me rem thiam lo saduhthah phun kip an phan. A thaizing arkhuang ah hringtu an nu sinin Ca ai hram thawng a thang zei ko hen kan ton siseh caan a liam cang a caan a um ti lo. Nang le kei zong nunnak tlang lawng chitin vawlei a chikhat khual tawng mi kan si vanchiatnak kan cungah zeiti a phak lai ho ngan kan hngal lo. Second chungah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a herh kan thlarau ca. Thlitu bantuk men hi kan nunnak hi leidip i a kir ṭhan hnu ahcun zei hen tleichan tleichan ding a um i Bawipa kut chungah kan thlarau him tein a um hnu ahcun hi vawlei thil cu zei hen tleichan tleichan ding a um i. Nang le kei cu nunnak tlang lawng chitin vawlei a chikkhat khual tawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeiti a phak lai hohmanh kan hngal lo. Second chungah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a herh kan thlarau ca. Theitu hna kan zapi ca Bawipa na thangchiatnak kan pek piak ko seh.